My people, my people, Calabar woman don come. As they dey talk am say love no dey judge for this world. Love na love, love no dey judge o. Na the tori wey me I don bring for una this evening. One brother, one small brother like this wey dey from Congo, I think. That brother, him be 25 years old. Him go soon turn 26 year old. Na so this brother come fall in love with this grandmama wey don old enough, wey fit even be im great grandmama. Na this boy turn dey love am. Dem dey love themselves well well. They dey talk say love no dey judge, and na so me so I dey talk am for my heart. Anywhere wey person find love, make you carry that love, hold am tight. Una know say as we dey African people, plenty people go dey talk now say, ha, na because of money. E might not be because of money o. Sometimes, you know, this heart, where your heart just dey follow, na there you too you go follow. That is why I no wan join this our grandmama wey fall in love with this brother wey come study for their country. The mama na the landlady for this brother. Eh? As she dey do landlady, this boy dey call am my wife, like they dey just dey joke with one another. People come dey think say maybe the woman, she just dey take care of this guy just like im grand pikin, wey e just dey help, they dey stay for her compound, dey pay rent. Na so this boy come talk say he don fall in love with this grandmama. Na so the grandmama come talk say she, her heart, na so the heart come fall for this guy. She sef come dey love the guy, and she dey ready make she wear her wedding gown with this her fine boyfriend. Una dey see how this boy dey shine? E get many of us wey we no fit even get guy wey fine like this guy. Wetin be love for this world? If your heart dey good towards man, you dey show that man love, or the man dey show you love, no matter wetin age be, una go fall in love and una go love una sef. That is for wetin me I dey talk o. I no dey join this grandmama. I dey happy for her. If truly this guy really love am, make she enjoy her life o before death go call am. Because this grandmama, as we dey see like this, maybe we no know wetin she don pass for this world o. But as she don fall in love, make we happy for her. Na wetin me I come tell us today. If this grandmama fit collect this kind fine guy for all these young young girls hand, make she come package am. Una dey see wetin they dey, where they dey stay.